Ah, nah, lah di ujuang. Hah? Lah di ujuang lampia ka apo tu nah. Lampia ka kayu putiah tu nah. Oh. Nan karok lah naiak ka ateh tu. Naiak ka puncak. Sip. Dah dapat dia? Pandai imbau kawan.